Чи йӕ альпинизмы фырт хоны, чи та къӕдзӕхмӕ хизыны фсымӕр. Ихыл хилынӕй зӕгъӕм. Нӕ республикӕйӕ цалдӕр азы фӕцух, фӕлӕ ныр цыма ногӕй йӕ къӕхтыл слӕууынмӕ хъавы, афтӕ нӕм кӕсы. Ма фӕцӕсдзыд уӕд нӕ ныхасӕй. Цъӕйы ацыд Дзӕуджыхъӕуы чемпионат ихыл хилынӕй. Ардӕм ӕрӕмбырд сты, ацы спорт чи уарзы, уыдон. Ерыстӕ куыд ацыдысты, уый бӕлвырддӕрӕй базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Хизыны спорт хуымӕтӕджы спорт нӕу, уӕлдайдӕр та сылгоймагӕн. Зӕгъӕм, Олеся Семенова зындзинӕдтӕй нӕ фӕтарст. 10 азы хилы къӕдзӕхтыл, ныр та рахызт ихыл хизыны спорты хуызмӕ. Йӕхи бафӕлвӕрдта дыккаг хатт, ӕмӕ йын ӕнтысы. Фыццаг бынат уал райста. Хӕхты тынг цымыдисаг у. Фыццаг хатт ардӕм куы рбахаудтӕн, уӕд мӕ зӕрдӕйы ныххаудтысты. Хӕхтӕ мӕ сӕхимӕ ӕлвасынц магниты хуызы. Разӕнгард мӕ кӕнынц ног бӕрзӕндтӕм ӕмӕ сӕ басгарынмӕ. Ихыл хизын цӕмӕн равзӕрстон, уый нӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн мӕ царды ног цыдӕр кӕй у, уый тыххӕй. Хӕхтӕм дзӕвгар фӕцыдтӕн, ихыл хизыны та кӕнын фыццаг къахдзӕфтӕ. Бафӕлварыны фадат се ппӕтӕн нӕй, зӕгъӕм, фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Салд ӕхсӕрдзӕныл схизынӕн бар кӕмӕн нӕй, уыдоны нӕ бауадздзысты. Хъуамӕ дӕм уа Уӕрӕсейы альпинисты бӕрӕг кӕнӕн дӕр, кӕнӕ та ацы спорты хуызы спортивон разряд. Уыимӕ ӕнӕмӕнг сертификат кӕмӕн ис, ахӕм спортивон ифтонгад. Ацы аз ерысты сӕ тыхтӕ бавзӕрстой 14 спортсмены Ирыстонӕй ӕмӕ сыхаг республикӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ дӕсныйадӕн сын аргъ кодтой эксперттӕ. Ерысты сӕйраг хӕслӕвӕрд тагъд хизыны фӕтк. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй ӕнтыстытӕ къухы бафта, уый тыххӕй хъӕуы ӕппынкъаддӕр дыууӕ азы хиуыл бакусын. У нас был одно время упадок. Иу рӕстӕг ихыл хизыны спорт Ирыстоны фӕцауд. 2012 азӕй нӕм альпинизмӕй ерыстӕ уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ фарон уавӕр фӕхуыздӕр, гӕнӕнтӕ нын фӕзынд. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссардтам, методикон куыст нывыл, инструкторты дӕсныйад дӕр афтӕ, уӕдӕ иннӕ фарстатӕ дӕр аиуварс кодтам. Ерысты уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ихыл чи хизы, уыдон ацы спорт ӕгӕронӕй уарзынц. Иннӕ аз дӕр та ӕрӕмбырд уыдзысты. Афтӕмӕй чемпионат суыдзӕн ӕрвылазон. Брытъиаты Феликс, Мысыкаты Сӕрмӕт, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.